Ok, voy a empezar, va a estar chiquita, la quiero al lado del árbol. Voy a usar, junté varias cajas, pero yo creo que nada más voy a usar estas dos, que son de Santa Clara. Esta, porque si les pongo estas que son más gorditas, pues va a quedar más chiquito el espacio aquí. Entonces voy a poner las de Santa Clara. Y para la parte de arriba voy a ponerle esta. Compré estos, que es papel pues para envolver regalos. Esto tiene dos pliegos de 80 por 70 centímetros. Yo por eso es que voy a usar estas cajas y que quede chiquita, porque nada más tengo estos pliegos y ya con lo que tengo es lo que voy a usar, no voy a comprar más. Voy a usar cinta canela, Yurex, y esto yo creo que lo voy a usar, es papel estraza, la bolsa de pan y unos vasitos. Vamos a darle. Esta es una caja de huevos, o sea, sin problema la encuentras. Yo lo hubiera hecho con más cajas, pero pues encontré una nada más. Primero que voy a hacer es ponerle Yurex aquí todo alrededor. Aquí, no, cinta canela. Mi Yurex está muy delgadito, entonces voy a poner la cinta canela todo aquí alrededor y así para que queden pegadas las cajas. Las cajas, miren, no alcanzan a llegar hasta acá. Llega aquí, aquí está el ras y aquí le faltaría un cachito, pero como va a ir forrado ya no se va a ver este pedacito y sí va a tener el soporte necesario para que no se caigan mis cajas. Cerré las cajas, miren, están cerradas por aquí y por acá para que no se desfunden, están cerradas. Esta también, la de huevo, está cerrada para que no se zafe. Y la voy a poner esta boca abajo, esta es la tapa, y la voy a poner boca abajo para que queden así. Entonces vamos a empezar a pegarlas. Ahí yo ya siento que están bien al ras, aquí esquinaditas, aquí un pedacito. Yo creo que voy a empezar sin empujarla, por la orilla, toda por la orilla, para que se peguen. Y después les voy a empezar a poner tiras así. Miren, ya con la cinta que le puse ya se quedan agarraditas. Si se te pasa un poquito, empújale, regrésale, acomódale, pero que quede así bien esquinadita para que con el papel no se vaya a ver aquí como un escalón. Que igual así no te va a quedar feo. El chiste es hacerlo rapidito. Ya que le puse estas, le voy a meter otra aquí de hasta acá hasta el otro lado, así como refuerzo. Que quede bien pegadito. Ya de aquí ya quedó bien pegadito, ya está bien esquinadito. Ahora le voy a poner una cinta por la parte de aquí adentro. Ahí está, les agarro. Y ya quedó más puesta. Ahí está. Y así ya queda agarrada por aquí adentro. Esto, por la parte de atrás le puse un refuerzo. Ya no le alcancé a grabar de que estaba, pero le puse un refuerzo aquí, que es la parte de atrás donde le falta un pedazo, y para que quede igual. Miren, ya queda bien, ya no se va para los lados, ya quedó bien agarrada. Y ahora voy a ponerle la otra parte que va de este lado. Miren, así es como se ve de frente. Creo que esta sí se ve padre de frente, miren. O sea, con ese huequito que le falta, como que le da más espacio. A ver, vamos a ver. Ahorita este se lo voy a pegar al final, la parte de arriba. Ahorita vamos a empezar a forrar. Aquí el primer pliego, que es esto. Ahí está. Es el primer pliego. Este se lo voy a poner hacia adelante. Miren, alcanza a tapar bien de los lados. Y ya luego ya nada más le voy a poner por los costados, porque alcanza a tapar bien de allá hacia acá. Lo voy a pegar aquí y luego ya voy a forrar las partes de acá. Déjenme pongo primero este. Miren, va a quedar padre. Por aquí le sobran estas esquinitas y le voy a forrar como si fuera una cajita de regalo, con el pliegue aquí así, para que quede aquí esquinadito. Mira, nada más le doblas, está así, todo pegado. Le doblas hacia adentro y baja. Y así lo vamos a pegar. Aquí nada más le voy a amarrar con tantito Yurex. Yurex o cinta adhesiva, como ustedes ven. Yo le digo Yurex. Maldito porque es la marca, ya sé, pero pues así le digo. Y rápido, antes de la primera parte ya puesta. Y así es como va a quedar pegado de aquí. Aquí nada más le voy a amarrar acá atrás con un Yurex. No le voy a poner aquí, nada más lo voy a amarrar de los costados. Pero es importante, obvio, que le peguen primero la parte de atrás para que ya quede bien agarrado
le toca agarrarse y ya quede bien amarradito. Este lo estoy doblando igual hacia adentro para que no quede arrugado el papel. Ahí está. Se pasó. Y listo. Ahí está. Ahora del otro lado vamos a pegarle igual, aquí queda fruncito, pero aquí le vamos a poner un pedacito del pliego. Voy a poner el pedacito del Durex y ahí queda. De aquí ya nada más lo jalo para acá, así un poquito, y aquí va a quedar, queda así esquinadito y lo ponemos. A ver si no queda lo verde. Ahí está. Se alcanza a ver un poquito el verde, miren. Pero no se va a ver. Ahorita le voy a pegar. Ya está todo pegado. Ahí va a poner. Yo, mi preferencia hubiera sido que esto fuera el frente. Esto. Pero como tengo a mis niños se van a estar recargando, pues se les va a venir. Y así ya es menos probable que se les venga. Lo voy a pegar ahí junto al árbol en la pared. Ahora, ya está esta parte. Miren, ya quedó de aquí. Ahora voy a forrar esta parte, que son los lados. Y esto. Vamos a empezar por este lado. Voy a cortar un pliego a la mitad para hacer esto. Vamos a cortar así, nichos para acá, para que lo ponga así y de aquí lo empiezo a poner. Vamos a pegar así en la mera esquinita, tratando de que dé continuidad, porque a mí me da no sé qué que no sea continuidad. Si lo pongo así no va a casar con esto. Si lo pongo así, entonces le voy a doblar una mini pestañita. ¿La vieron? Ya parece como que continúa. ¿Sí ven? Vamos a pegarlo. Aquí voy a poner poquito el Durex nada más aquí. Que quede así. Y ya así ya lo llevo y ya va a quedar bien pegadito. No le voy a batallar para que se me esté moviendo. Y ahí queda la micha y micha. Aquí ya queda. Ahora le voy a poner el otro igual, de la misma manera. Con un pedacito chiquito lo voy a pegar hasta acá abajito, para que quede agarradito de aquí en la mera esquinita. Aquí ya está agarradito. Y ahora voy a terminar de pegarlo del otro lado hasta acá, igual a la mitad para que no se me despegue o quede mal. Ahí está la mitad afuera y la mitad adentro. Y ahora sí, planito, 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 planito. Y a donde dé. Ahí quedó. Ahí quedó. No lo puse del otro lado, pero no importa. Ya le ponemos la cinta igual aquí, micha. Voy a hacer lo mismo, se la voy a poner aquí mitad y mitad. Agarrando aquí el papel. La mitad, agarrando el papel y la otra mitad por afuera. Y seguimos derechito, derechito y ahí queda ya bien pegado. Ahora corte aquí hacia abajo para que entre el papel. De aquí hacia abajo, hacia donde tope con la caja de abajo. Ahí está ya con la caja. Y de aquí pues ya va a quedar doblado. Lo vamos a pegar con el Durex. Y ya no se va a ver pues como se veía. El hueco ahí atrás. Ahorita lo pego de este lado también. Y ya va a quedar así. Ay, le recorté bien feo. Pero ahorita se lo enderezo mi recorte. Pero pues ya va a quedar así mi chimenea. Les digo que si hubiera quedado más padre. A mí me hubiera gustado más así de frente. Pero pues si no, mis niños, quién sabe si la cuidan. Pero pues yo la voy a dejar así, viendo hacia atrás. ¿Va? Voy a hacer lo mismo que hice en todo esto, forrarle del otro lado. Falta forrar las patas de los lados. Esto no lo voy a forrar, el fondo ni se va a ver. Voy a forrarlas de aquí para que entonces aquí tengo un pliego y lo voy a partir hacia la mitad para que estas líneas de aquí tengan la continuidad hacia acá y hasta acá adentro. Entonces voy a partir a la mitad. Ya corté el pliego a la mitad y ahora lo voy a volver a cortar a la mitad porque sí me va a alcanzar, porque este lado ya está forrado aquí, entonces nada más tengo que forrar este pedacito de aquí para acá. Entonces voy a ponerle la mitad del pliego de aquí para abajo. Déjenme corto ahora a la mitad. Está, ya lo corté y aquí lo que voy a hacer es unir este pedazo, no te pegues, aquí junto con para que queden aquí ya pegaditos. La mitad del Durex aquí lo pongo y ya lo junto con y le pego acá abajo.
Esperen. Ya le estoy pegando igual así, miren, a piquito. Todo por la orillita. Lo acomodé nada más para que no se viera como que no encajara bien los cuadritos. Ahí va. Ahí ya encaja. Esto que doble ya encaja. Ahora lo voy a meter para acá, hacia acá, para que ya quede la columna completa. Y luego hago lo mismo del otro lado. Hice un cortecito para que quedara aquí. Aquí está el corte. Y ya nada más por dentro ya le estoy pegando. Le pegué aquí abajo. Es como se ve ya la parte de enfrente. Ya nada me falta forrar esta y terminamos. Voy a terminar. Ahí está, como se ve, miren. De aquí de lado. A mí me hubiera gustado que quedara así. Si ustedes pueden forrar al revés, yo creo que les quedaría más padre. Voy a forrar esto. Todavía me sobra un pliego de papel. Ah, me sobra una mitad, miren. Una mitad, entonces lo guardamos para un regalito. Y con lo que me alcance, voy a forrar, sí me alcanza. Voy a forrar esta que va a ser aquí su palito de la chimenea. Déjenme lo forro. Se forra como una caja cualquiera. Eso está fácil. Nada más voy a taparlo de aquí y lo voy a poner así boca abajo para pegarlo, así. Pegué con cinta. Miren, me va a quedar súper bien. Cabe súper bien la caja. Le va a alcanzar a quedar aquí arriba tapadito. Va a quedar, creo. Miren, ya quedó. Esta pues se la pueden poner a un lado, en medio, donde quieran. Le voy a poner a este vaso aquí alrededor, igual que estuve pegando todo. Mitad de Durex, mitad sin él. Y por acá abajo le vamos a pegar, ¡ouch!, el otro bote. El otro vaso, digo. El otro vaso. Quedan ahí, redondeaditos. Ya que está así, lo vamos a forrar con el papel. Vamos a agarrar un cacho de papel y que esto quede forradito. Déjenme lo corto. Ahí está, ya corté el cartón, como pude. Y aquí es donde los vamos a enredar para que se haga nuestro pedacito como de madera. Si está muy arrugado como vamos a ver cómo queda. Pero la intención, lo metemos por aquí en los lados. La intención es que parezca así como un tronquito. Miren, aquí está mi madera. Y lo vamos a acomodar así, pues, para que no se vea aquí metido. Voy a poner así y van a quedar aquí. Ahorita les voy a enseñar el otro. Pero miren, quedan padres. Yo creo que les voy a rellenar aquí con lo que me sobre de lo que me sobre de este pedazo aquí manchado. Y estos son los tronquitos, miren, de lejos se ven así. Ahorita les voy a enseñar cómo se ven ya acomodados. Esto le puse aquí, sí le puse tantito Durex. Y ya por dentro así, ya no se alcanza a ver. Si los acomodas ahí, ya quedan, miren. Terminamos. Miren qué bonita se ve. Ahí se ve la gota de aceite. Le voy a dar la vuelta. Pero se ven bonitos. Le puse una miniserie. Y ya con el otro árbol ya se ve más padre. Espero que les haya gustado el video. Si fue así, déjenme un like. En las redes sociales les voy a estar poniendo una fotografía de esta belleza que acabamos de hacer. Miren, para los niños está súper bonita. De Gaona me despido, les mando muchos besos, abrazos, apapachos y los veo en el siguiente videito. Bye.